Hainoi IPFT motha buskangni ADC chongmani no regai ADC amchinam parokni yaphao chopnini na haramno toye thuroni chobabo ongkorkha abno regai tangsalo mungya kami hatibu kasha kothum banda khlaijakha Armanjaka IPFT ni AGS Mongol Debarma IWFT ni President Shindukona Jamatia GS Shopna Debarma khobai kubun mothani adono potong maikha Pandaw Kognar thani AGS Mongol Debarma Shaka Tripura hasu Tripura Sharok thangai tongani honke Tripura len nango kabangma juda juda thangkrangni adongrok dofano orai pore khlaiton kha Tripura hasi bar hapongbai kringnani sekang khorok sarani bisingo Tripura Sharok 93% hai tongmani pia bar haktorbai kringmani yagulo Tripura Sharok kisa angai phaika baro hai yokmani bisis nisi hai jorani bisingo se Tripura Sharok 30% angai thangka hanke thinangote 30% Tripura Sharok kamanani kabang jora nanglak ni shaka AGS Mongol Debarma Sikami jora je ain sinam langka a ain judi chini dofani poriponti chini dofani bagai chugya abo chini dofani bagai chaya abo hai ain dokno chung poriborton khainani nangnai a niti nirdaron chung khainani baddo jane jane politics nije tics hegebo politics nije kushol azagabo jane jane niti nirdaron khainai no chung IPFT chini dofana hamjago Jeng IPFT chini dopa bahai ke masang jagnai bahai ke masang ne abo wan sugo abo ni bagi kebang ma CPM do klai klang mano poriborton khlaina ni khangi tongo emon ki na kebang ma jaga poriborton do klai ka land ha tabu khani mantri hikai chini IPFT ni borom ganang NC da Burma chini o hano bahai ke rokka khanai cheng wan sugoi jokhon hani ain tam khai klailanka CPM do अब हाइके नाइके नाइके गोबां मा संशोधन ब्यापार नोकजात जों संशोधन नांखा अब हाइके जों एनसी सारनि नेतृत्व जों हानो बाहायके रक्षा खायनाय एमन आइन खाय खालामनाय जे आइन नि बिसिनथि जाते चिनि दफारा हानि आइन चिनि दफानि बागै सुबिदा अंथुम अब हाइके जों दाबो सिस्टेम टु सिस्टेम आगु होय दङ अब हाइके न जोंते जे नांमनि ना आबनो काय चमै दङ Chini ADC kebang ma area kebang elaka kotor o ADC ni bagai bidan sabha je ain klaya ko bill pass klailang kha jeta chini bagai chugu abono khai jeng apato ton tongranai jeta chini bagai chugya abono khai jeng dijol klainai klaya koi gotal ain klayai chini dopani sarthe chini ohani sarthe jeng klaina ni bagai wanchugo Abani bagai jeng IPFT government primary ya guluno chini 6 schedule area no demarcation tesha kayani langai jeng chiri khobai sawo 60132.56 square kilometer chini TT ADC ni area really a area to the tongkhona abo puilawa demarcation kaijak mani area tabuk to the tongkhona abono naikolna ni bagai jeng 6 schedule amendment chanka Among 6 schedule amendment ni bagai recently usukango October ni 23 tarigo kendra sarkar ne hoike order ungi thaika bill pass ungi thaika tirpani je ADC tongmani o ADC no land demarcation khaina ni bagai tai 6 schedule amendment khayai bo aino katal khai khichonna nangno Bobo aino jeta agi tongmano tabuk chugli apne bardina nanno aba haikeno report dihade hne chini chief secretary thani chief shok paija aba chini IPF tini thani bo chief shok paika aba actually tribal welfare department ni bisinti klaijak sinai aba haike a chief shok paika tawok nebar sar ni thani wo a kagos chini tribal welfare department ni mantri ki prasa hamkrai ni mantri nebar sar Nebar Kumar Jamatiani department bini thaniwa after the shock by Jack or koyek dino chung asok lai khachine party ni leadership chung chine sara tirpawa joto intelligent group tongo kotor officer rok tongbayo INGB rok tongbayo borok no saharingai tai chine joto shikito officer rok joto ni sai sijak saimanjak borok no ringai chung special babe borok by kok chab lai chini ha chini dopa chini ADC area
बाहायके रक्षा खालायनारगैमोन आबोनो तैयाखै गोबां संबिधाननि दारारक नायथगै तामो तामो खायथाय क्लाय तामो तामो नुट सैथाय क्लाय जिनि भिउ पॉइंट तामो आबारकनो जों कक अलरेडी चाबलाय पैथा आबोनो जों आईपीएफटी गताल सरकार फायमानि परे गताल फ्लाय दफानो मथांनानि बागै नीति निर्धारण खायनानि बागै कायसे जत्तनि साय पतरमा चिनि इनिशिएटिभ ताखुबताय बहु चंचुं सायमानो वाइसा आइनुङै थांगो लाइथांजक सालावगो जे सालांमानि आ पयनो किचा किचा सातानै टेक्सटा कटालखै सानानै नायानो ताद आं सातबाय थांनि कक मासाजिनाय आं कोनो दिन फनो राजनीतियाव फायनानि हनै हेके राजनीति फायनानि हनै वांसुकमानिया आं राजनीतिनि बरक बया आं राजनीति फायना हनै फाबो फाइया राजनीति तमो आबोनो जों किचा सायमानानि नांगौ राज एकटा नुखुंगो बसाबतै बिहिक बसातैयै कायसे नुखुं आ नुखुंनि जे मालिक बसाय बसा हमजागनाय रक हेके बिहिक बसाय हमजागनाय रक बरक न आ नुखुंनि राज ख्लायो आ नुखुंनो चलिनानि बागै नीति निर्धारण रुल्स रेगुलेशन आबो नांगौ ताबुक बिनि नुखुंनो चलिनानि बागै बनो कायदा राइडास नामो ते खरचानि नुखुंनो चलिनानि बागै बनो बिनि नुखुंनो बाहायकि चलिके हम राइडा रितिरक्स नामो ताबुक चिनि तिरपाबो कायसा हा अब चिनि कायसा नुखुं चिनि तिरपानि नुखुंनो चलनानि बागै ओ तिरपावो जे पार्टी तंगाय राजनीति खायनाय र बरो राज खायय नीति निर्धारण खायनानि आबंखा राजनीतिनि आसल व्याख्या कांग्रेस 30 बोसोर शासन खायलांखा बरो बंनि मुचुंति राज खायलांखा बंनि मुचुंति नीति निर्धारण खायलांखा आबुनि आगुलो सीपीएम बो 35 बोसोर चालखा बंनि मुचुंति राज खायलांखा बंनि मुचुंति नीति निर्धारण खायलांखा ताबुक आईपीएफ टी बीजेपी तिरप्राव चालबि तंगो आईपीएफ टी बीजेपी नि मुचुंति राज खायनाय ताय नीति निर्धारण खायनाय कांग्रेस नि जरानि जे आइन जे नियम नीति अब सीपीएम नि जरा करिखा सीपीएम रो मुचुंति परिवर्तन खायतैखा अब हाकेनो सीपीएम नि जरानि जे आइन तंगरगो तुरुक तुरुक परिवर्तन उंगै तंगो आईपीएफ टी बीजेपी नि मुचुंमानि बिसिंगो अर्थात आईपीएफ टी बीजेपी ताबु राज खाय तंगो आबन बागै नीति निर्धारण बो आईपीएफ टी बीजेपी ने फाइलायनाय हयतो बाक्सा आगिनि नियम तंगै तंगो गतालखै चेंज खैमेयाको तमखे गोबां मनो चेंज संबायखा अबसे राजनीति सीपीएम पार्टी रो राज खायनानि बागै नीति निर्धारण खायनानि बागै जे चाइतकमानि खायका बंनि प्रिय जरातै कांग्रेस पार्टी रो राज खायनानि बागै नीति निर्धारण खायै बंनि मुठी बंनि मुख मचामो तनानि बागै जे वानसुना हाकेने चालक लांखा ताबगाबा हाकेनो आईपीएफ टी बीजेपी और तिरकाव राज खाय तंगो नीति निर्धारण खायनाय ताबुक जों आईपीएफ टी बीजेपी नि ककनो वानसुगिनाय खांगाय जों आईपीएफ रो रियली राज खायनानि बागै हाके चिनि सय नीति निर्धारण खायनानि बागै दे फाय तमनि बागै फाय अनि वानसु खांगाय किसु अंश इमदा तंगो राज खायना नाय नीति निर्धारण खायना नाय जे नीति रो आगि खायलांखा आ नीति चिनि दफानि बागै चाया हाय जों बनो परिवर्तन मा खायनाय